warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Kaper Muter-Muter. Kali ini saya menghadiri acara ulang tahun adik Alesa yang ke-9. Nah ini tadi setelah acara inti, pemotongan kue dan lain-lain sudah selesai. Dan ini dilanjut ada acara naik odong-odong keliling mana ini ya, nanti pokoknya keliling desa mana. Nah nanti kita akan ikuti guys. Ini ada 2 odong-odong, semuanya gandeng. Oke, jadi seperti apa kemeriahannya, pokoknya ikuti terus. Halo tim. Halo guys, aku dipoto di syuting. Ya. Oh jadi ini untuk kereta, untuk odong-odongnya ya. Ini yang di depan, nanti untuk adik Alesa naik odong-odong yang depan. Nah ini untuk adik Alesa dan kru, nanti naik di depan. Nah, ini untuk gerbong kedua ini sudah penuh. Dan kita lihat untuk gerbong untuk odong-odong yang belakang. Untuk odong-odong yang belakang, Om Delolet Om. Ini odong-odong ketemu. Halo, waduh, bos besar juga ikut sama ini pendekarnya sama ini. Kentara. Oh, fotonya siap kira mau. Wah ini untuk odong-odong yang kedua ini sudah full. Nah kita lihat odong-odong gandengannya. Nah ini juga sudah full. Wah ini teman-teman Alesa sudah pada naik odong-odong semua ini. Oke nanti kita akan keliling kemana, pokoknya kita ikuti terus. Wah cek, ada teloletnya ini oh. Ada telolet. Wah ada. Ini melu gini. Ada teloletnya ini. Berangkat ini guys. Wah telolet. Berangkat. Ini sudah berangkat. Oke kita ikuti guys ya. Ini rutenya nanti kemana saja. Nah kita ikuti. Memasuki perempatan Tumpi untuk rombongan odong-odong ulang tahun Alesa. Nah odong-odongnya sudah kelihatan itu guys. Ini memasuki perempatan Tumpi. Ini belok kiri apa Blebes ini? Oh Blebes. Jadi nanti mungkin akan sampai Pamungan. Nih rombongannya sudah sampai Tumpi. Ada telolet dan ini memasuki perempatan Pamungan. Nah ini nanti lurus apa belok kiri? Oh ini untuk lampu sen belok kiri. Jadi belok kiri nih guys, menuju arah Gaji. Oke, dan ini di pertigaan sebelah timur pasar Gaji. Ini nanti akan belok kiri nih guys, untuk rombongan odong-odong ulang tahun adik Alesa. Ini belok kiri.
tembus tadi sari ngono wae. Ada odong-odong di Perempatan Tumpi. Ini namanya di Perempatan Tumpi lagi, kembali lagi guys. Jadi nanti akan lurus menuju Jembatan Suling. Ning kono, ning kono ben ketok ning kono. Ning kono jeget. Ayo, delolet, jeget. Do jeget to. Delolet ngono. Jeget. Ayo jeget. Pertigaan Kali Suling. Oh, mengko rono. Oh, mengko kene. Oh, muter sini, diputar-putar. Wah. Baju putih. Nah, ini sudah menuju rumah Ade Alesa lagi. Ya, tahu. Nah, ini sudah sampai lagi ke rumah Ade Alesa. Oh. Iya, ana sing mabuk ora kimu, ana sing mabuk ora kimu. Oke, dan itu tadi ya konvoy odong-odong di acara ulang tahun Alesa yang ke-9. Alhamdulillah lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini. Tetap jaga kesehatan, salam sehat. Sekian dari saya, kabar motor-motor. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.